1930 dechreuais i yn y gwaith. Cyfnod ni oedd hi'n amser caled yn y gymdeithas o dim arian i gael. A pawb bob bachgen yn gorfod mynd i'r gwaith yn union oedd e'n dod i oedran. A fi'n cofio mi lawr yn y bore, dian yr awr wedi wech, i wylo am waith. A oedd i'n siŵr beth i 15 o fechgyn ar un oedran na fi. A'r manager yn edrych drosto ni. Rhywbeth yn debyg, a mae ffarmwr yn edrych dros dda ar y mart yma. O'n i'n gweld yn debyg iawn. A oedd e'n dewis y tŷ a tithau faint oedd e am. A dyna fel o'n nhw'n dewis y ni fel bechgyn ar amser ni. A fi'n cofio gesau waith a mi lawr o dan y ddaear. Oedd rhai yn cael dechrau ar y banc yn y crysio'r bigo cerrig. Ond gesau i mi lawr o dan ddaear. A gweithio yn y ffordd air dechreuais i. A lle afiach dros ben, oedd y mochyndrau gyd yn dod i fyny'r ffordd air yma, a'r glybyniaeth, a'r droppers os ydyn ni'n dod lawr, wel, weles i math lle yn y miw. Ond wedi dod yn gyfarwydd ar lle, mae rhywbeth, o'n i'n dod, fi'n carstrefol yw'r gair dwi'n yn siŵr. Ond o'n i'n dod yn gyfarwydd ar lle. Pob crwt yr adeg ni, y jobyn mwyaf cyffredin i grwt i gael wedi 40 oed o gweld. Y trams yn mynd lawr na ddiad nawr, a mae'n mewn i'r heading le oedd y colliers yn gweithio, welwch chi? Wel, y drwsau yma nawr i gontrolo'r air. Ond nhw cyr y drws, o'r fel mae'r air yn gallu rowndo. A na'r jobyn y crwt, di bydde, amser bydde'r alier yn da mewn e mas, dde agor y drws iddo fe. A watcho bod drws na'n ngai. A dde, mae ni agor y drws i'r collier. Na drwswr o'n nhw'n galw'r crwt. O llefydd arall wedyn ni grwt, falle bydde collier yn gweithio pen blaen y redding le oedd y gwaith yn ymlaen. A bydde fe'n gweithio o flaen yr air os wedyn nhw. Bydde fe'n fod cael pibau air nawr i fe mewn, a bydde y management wedi dod i pibau diogel y seis nawr iddo mas ôl iddo person yn gweithio, mas i'r awyr iach. A bydde crwt fyna wedi ni, a fan na fe. A chi'n troi'r ffanin, trwy'r amser, trwy'r dydd, gyda bydde'r dyn na ymlaen fyna, o'ch chi'n goffod, fel bydde'r wn yn troi yn hyn, bydde fe'n tynnu'r air mas. Gwybod sy'n fyddai chi'n gweld vacuum am glin ar ôl, mae'n tynnu bydde mewn, wel, na'r jobyn arall oedd crwt yn gallu gwneud oedd ni. Na'r doi brif jobyn. Yr adeg ni, oedd pob un a lamp olew gyda nhw. Nid fel mae eddi lamp trydan, lamp olew. A chi'n dibynnu'n ollol ar hwnnw, a chi'n gorfod bod weddol o wyliadwrus fel o'ch chi'n charioi. Neu fydde'r golau me mas a ddech chi yn yr ollol tywyll, dim golau o gwbl gyda chi. Mae di gwella heddi erbyn iddi, wrth gwrs, ond dyna'r sefyllfa oedd i'r adeg wy'n sôn amdano. Ie, oedd rhywfaint o ofn arnoch chi, Sam? O, tipyn o ofn ardyn, oedd hwnna'n naturiol yn creu serch. Mynwch yr sefyllfa gyda ni'n Cwm Gynradd. Na'r unig beth oedd yn gwynebu unrhyw fachgen amser oedd yn adael yr ysgol i fynd â'n ddiar. Oedd hwnna'n gwynebu ran fwyaf o fechgyn. Ar wahân i'r bechgyn le oedd rhywfaint o arian gyda rieni wedyn nhw i roi addysg bellach iddyn nhw ar ôl adael ar ysgol Gynradd. Oedd hwnna wedi gadael craith arnoch chi, fachgen ifanc, 1926, 40 15 oed, a'ch bywyd o'ch blaen chi. Oedd hwnna wedi siro chi'n syth? Wel, wedyn ni bod ei raddau oherwydd oedd soup kitchens gyda chi par ni, ac falle gylech chi un cino yn y soup kitchen yn ystod y dydd. O'ch chi'n cael i mi'n talment o gwbl, dim arian o gwbl yn ystod y cyfnod yna. Y pai cynta ges i oedd 15 swlt a 2 cinog yr wsnos. Am 6 tyrn o'ch chi'n gweithio dy Sadwrn par ni yn ogystal, nid dim ond 5 diwrnod oedd hi par ni. A perchen y gwaith Trimsaran, lofar Trimsaran yr adeg ni, oedd person o'r enw Ifan Jones. Oedd e'n berchen o 3 gwaith yn Trimsaran yr adeg ni, oedd beth i 900 o lle'n gweithio yma. Na'r amcam gyfrus i gyda fi bod i 900 yn gweithio yma. Oedd llongau gyda fi allforio glog i gwledydd tramor ac yn y blaen. Ond
fe ath e'n feth dalwr, ac fe gymrodd y Welsh Henderson Anthracite Company y gweithio wedyn ni i barnon o'r gweithio.